Bueno, compañero, mire, se encuentra esto en Chimita. Los que vengan para Bucaramanga no se vayan a botar por este lado, boten hacia por otro lado, porque aquí no hay paso, vea. El que venga con pasajero, vea. Mire, está en Chimita, acá al lado de donde está el pedazo feo, donde se forma el trancón siempre.